Diolch yn fawr, noswaith dda bawb. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno hefo ni heno yma am yr ail o'r cyfarfodydd Zoom, neu Gweminar Zoom wythnos yma. Gathen ni gyfarfod dechrau'r wythnos hefo'r aelodau Gogledd y Sir. A heno yma da ni y Parc yn ytrach, a heno yma da ni yn siarad hefo chi yn neu'r Parc. A da ni'n gwerthfawrogi'ch amser chi. Da ni'n gweld fel awdurdod, da ni'n gweld bod yn perthynas ni hefo'r cymunedau'n hynod o bwysig. Mae nosweithio fel hyn yn rhan mawr o beth da ni'n neud, a da ni'n gwerthfawrogi fawr eich presenoldeb chi. Na i ddechrau drwy ofyn i'r panelwyr gyflwyno hunan. Os na i, awn ni'n y drefn da chi ar y sgrin sgynna i, sef Edward. Diolch yn fawr, noswaith dda. Edward Jones ydw i, a fi di'r pennaeth adran eiddo y Parc Cenedlaethol yn edrych ar ôl asedag eiddo yr awdurdod. Diolch. Angela? Noswaith dda pawb, Angela Jones ydw i, rheolwr partneriaethau Parc Cenedlaethol. Ac Emyr? Noswaith dda, Emyr Williams, prif weithredwr awdurdod Parc Cenedlaethol. Helen? Noswaith dda, Helen Pai, dwi pennaeth ymgysylltu. David? Symai, ddech mewn, David Jones, dwi uwch ordyn y de. Gwyneb newydd i rhan fwyaf na chi, mae'n siŵr, dwi newydd gychwyn ers diwedd Ionawr. Diolch David, a mae David camu mewn yn munud dwytha, achos mae Adam methu bod hefo ni wythnos yma. So diolch yn fawr iawn, David. A Wyn Jones dwi, fi wedi cadeirydd y Parc. Gobeithio bod chi wedi cael copi o'r agenda, ond mae gyda ni sawl eitem da ni eisiau ei cyflwyno i chi, gan gychwyn hefo Emyr. Mae yna gwestiynau gyfraich iawn cwestiynau ar y diwedd, a mae gyda ni'n cwestiwn wedi cael ei anfon i mewn mlaen llaw, so byddwn ni'n delio hwnnw ar diwedd y cyfarfod. Ond mae yna hefyd gyfle i chi ofyn cwestiynau yn ystod yr cyflwyniadau drwy ddefnyddio yr panel chat neu'r panel cwestiwn ag ateb. Mi fyddwn ni'n trio gwylio hynna wrth fynd ymlaen, lle mi fyddwn ni'n trio delio hefo nhw pen gawn ni gyfle ar ôl y cyflwyniadau mwy tebyg. Os fasach chi yn gallu nodi, mi fyddwch enw chi'n dod i fyny, ond wrach yn ddefnyddiol i'r swyddogion yn cael gwybod o pa ardal da chi'n dod, neu o pa gyngor cymuned, wrach sy'n haws i ateb fasa'r ateb wedyn yn cael ei delwra i'ch sefyllfa arbennig chi. Diolch yn fawr iawn. Ar hynna, gai drosodd i Emyr sy'n mynd i roi trosolwg o waith yr awdurdod ar heriau'r flwyddyn dwythaf ar adroddiadau ar gyfer eleni. Emyr? Diolch gadeirydd a croeso chi gyd eto. Fel mae Wyn wedi dweud, mae cydberthynas rhwngthon ni'n bwysig iawn. Enwedig mewn cyfnod mor heriol a hyn, a da ni wedi cael blwyddyn brysur. Da ni gyd yn meddwl wedi cael blwyddyn brysur ar lefel bersonol, lefel swyddog ac fel corff. Nath o gyd dechrau blwyddyn dwytha yn y Gwanwyn. A fel o'n i'n dweud wrth y cyngor a gymuned yn y Gogledd, cofio sa'i ddoe yr Gweminar cyn yr penwythnos prysur yna, lle o Boris Johnson wedi dweud aroswch adra, ac oeddwn i'n meddwl, wel, sy'n llawer o bwynt gael y staff allan, ac o'r ymysydd parcio ar y dysadwn, ond mae'n bach doedd i'n brysur. Ac oeddwn i'n gwybod yn syth wedyn mae gennym ni broblem efo bobl yn dod i fewn i'r ardal ac efo pryderon am reoli lled y feirws. Felly nath ni fel awdurdod benderfynu ar ôl i'r penwythnos basio bod ni'n cau nosedau i gyd, ymysydd parcio ac yn y blaen. Mwyn rhaid neges glir ar drafeilio, ac oedd wedi gwneud hyn wrth gwrs cyn i'r gofyn gael ei wneud gyn deddf gwlad. Wedyn yr her fawr wedyn gath ni yn ystod y flwyddyn oedd agor i fyny wrth gwrs, ac be nath ni ffeindio'n ofnadwy o ddefnyddiol oedd yr ymgynghori nath ni gyda chi fel cyngor a cymuned, gath ni lot o sylwadau da am eich anghenion chi ar lefel lleol. Nath ni drio gallu cyfarfod heini gorau fedra ni, a mae'r cyngor na, da chi wedi rhaid ni llynydd yn dal ni mewn lle da ar gyfer flwyddyn yma hefyd. Gyda ni chdi bach o fantais dros parcio Lloegr, achos o'n nhw wedi agor i fyny rhyw fis o'n blaena ni, felly oedden ni wedi gweld bod yna broblemau ar y ffordd. Ac do mi gafon ni broblemau, ac oedd y broblemau lot i wneud efo niferoedd o bobl yn troi fyny i rei safleoedd, broblemau parcio yn rhai ardaloedd, campio, sbwriel, ac ymddygiad. A hefyd, nath ni weld math gwahanol o ddefnyddwyr hefyd lle sydd wedi bod yn creu problem.
Ond do'n ddim yn broblem just i ni yma yn Eryri. Dwi wedi bod yn siarad efo cydweithwyr ar draws Ewrop mewn parc eraill, ac o'n nhw wedi gweld yr un broblem, pobl yn llifo allan i'r awyr agored, i'r potia mêl, ac yn sicr mae wedi cryfhau gwerthfawrogiad pobl o ardaloedd fel Eryri, a dwi'n meddwl wedi cryfhau gwerthfawrogiad ni yn lleol yma hefyd, so dwi'n meddwl faint o bobl wedi dweud bod wedi mwynhau y Gwanwyn llynedd yn clywed ar adar bach, di motorbikes yn chwirlio o gwmpas y parc. So mae pawb wedi dyfnhau i'w berthynas gyda'r ardal, dwi'n meddwl. 2021, da ni'n rhagweld fydd i'n flwyddyn brysur arall, ond da ni wedi gwneud bach mwy o waith paratoi leni, a da ni wedi bod yn ffodus iawn yn gallu dargyfeirio adnoddau a tynnu fwy o adnoddau ychwanegol i fewn. Da ni wedi cael cefnogaeth gan Llywodraeth Cymru i gael fwy o adnoddau i ymdopi efo'r tymor sydd i ddod. Siamplo beth da ni wedi cael 5 gwarden ychwanegol, un swyddog cyfathrebu, mae gen ni drefniadau yn y gogledd yn benodol efo y traffig, fel da chi wedi gweld ar y cyfryngau, a glanhau a sbwriel yn fwy o fater wrth gwrs. Ond da ni methu ymdopi efo hyn a ben yn hynny, felly da ni yn cydweithio'n agos iawn efo y 2 gyngor sir sydd yn y Parc Cenedlaethol a hefyd yr heddlu, a mae'r berthynas yna wedi dwy'n ffrwyth i ddigwydd felly. Dydy o'n yn busnes rhad i reid y gwasanaeth ychwanegol yma, a dwi am poeni'n barod am flwyddyn nesaf, achos dwi'n ymcangyfri bod y trefniadau da ni wedi gyrru reid mewn lle eleni yn mynd i gostio bron iawn i 400,000 o bunna. Ac mae hwnna mwyn gwarchod yn cymunedau, ond hefyd i reid profiad gorau bosib i heini sy'n dod yma i rannu Eryri efo ni. Mae'n siŵr bod chi wedi helaru ar clywed fi pan dwi'n siarad o'ch chi'n cwyno am y sefyllfa ariannol. Mi ydyn ni'n bach gwell lle eleni, cos da ni wedi cael cefnogaeth ariannol ychwanegol gan Llywodraeth Cymru oherwydd y gwaith nath i llynedd. Ond adag mae'r llynedd, oedden ni rhagdybio bod ni'n gwneud colled o tua 1.3 miliwn o bunna, oherwydd bod ni yn dibynol iawn ar incwm masnachol i redeg yn gwaith fel o durdod meysydd parcio Plastan y Bwlch ac yr ysgwm ac yn blaen. Ond da ni wedi llwyddo i dorri wastad leni, ond yr unig ffordd da ni wedi gallu gwneud hynny ydy wrth gwrs newid y ffordd da ni'n gweithio. Mae safleoedd fel Plastan y Bwlch a'r ysgwm wedi gyrru newid. Mae Plastan y Bwlch yn benodol wedi gyrru mabwysiadu cynllun busnes gwahanol, ac yn anffodus da ni wedi gyrru ffarwelio efo rhai aelodau o staff yn y plas mwyn sefydlogi y sefyllfa. Ac yn debyg iawn hefyd yn ystod y flwyddyn ac ar ddechrau'r pandemig, o rhaid ni symud yn sydyn iawn i hwyluso staff i gallu gweithio o adre yn ddiogel. Ac oherwydd bod ni wedi gwneud buddsoddiad eitha helaeth mewn IT diweddar iawn, oedden ni wedi gallu gwneud hynny'n gymarol rhwydd, ac mae staff yn dal i barhau i weithio o adre. Oni bai bod yna reswm penodol maen nhw'n mynd i'r swyddfa, ond fel yr ha yn datblygu mi fydda ni yn symud fwy nôl i'r swyddfa, ond mae yna bresenoldeb yn y swyddfa trwy'r adeg. Yn yr un modd, mae yr aelodau wedi gallu cwrdd yn rheithiol. Yn amlwg oedd y rheoladau ddim yn caniatáu cyfarfodydd rheithiol, ond unwaith oedd ni fewn, nath ni gallu sefydlu cyfarfodydd yr awdurdod ac cynllunio felly o fewn y mis o'r rheoladau yn ddod allan. Yr unig beth nath ddal i'n ôl chydig bach oedd y dechnoleg mwyn gallu gael yn hollol ddwyieithog. Ac os oes gennych chi ddordeb neu darllediadau y we, y cyfarfodydd bellach yn cael ei rhaid ar y we, ond da ni ddim yna eto efo dechnoleg mwyn cael darlledu'n fyw. So mae hwnna rhywbeth fydd yn cael ei ddatblygu hefyd siŵr o fod. Yn ystod y flwyddyn, da ni wedi mabwysiadu 2 gynllun strategol, sef y cynllun rheolaeth i'r ardal, sydd yn gynllun am yr ardal a dim am y parc neu'r awdurdod. Felly. Mae'n gynllun sy'n sbio ar beth da ni eisiau trio gyflawni yn yr ardal mewn partneriaeth. Ac gath hwnnw i fabwysiadu yn Medi llynedd, ac oherwydd bod ni wedi cael profiad o Covid a bod ni yn dechrau gweld beth i effaith Brexit, da ni wedi gallu prwffio y cynllunau yn erbyn y 2 her fawr yna. Ac yn yr un modd, da ni wedi mabwysiadu cynllun llesiant a gwelliant mis dwytha, sydd yn edrych ar sut mae gwaith yr awdurdod ei hun
yn mynd i gael ei arwain. Mae hwnna yn edrych mwy a mwy yn allanol o'r corff, ytrach nag i fewn i'r corff. Mi fyddan ni flwyddyn nesaf hefyd yn dechrau ar y broses o adolygu'n polisi a cynllunio, felly mi fydd yna sawl ymgynghoriad efo chi fel cyngor a cymuned ar hynny. Ac eto, da ni'n disgwyl fydd yna newidiadau angen cael ei gwneud oherwydd ymateb i Brexit ac i Covid yn fanna. Mae gennym ni swydd wag ar yr awdurdod, nes i anghofio dweud wrth yn cyfeillion yn y gogledd, so da chi'n cael bach o exclusif yn fama. Ac mi fydd swyddog Gymraeg danos yn oed wan, ond Llywodraeth Cymru yn symud ymlaen i lenwi'r swydd yna ac mi fydd yna swydd arall yn dod yn wag ar yr awdurdod yn y flwyddyn nesaf hefyd. So mi fydd nhw'n symud ymlaen i llenwi heini. A wedyn hefyd mi ydyn ni efo Llywodraeth Cymru, tro dwytha oedden ni siarad chi 2 flynedd nôl, oedden ni yn yr adran amgylcheddol yn Llywodraeth Cymru. Wedyn nath i adran amgylcheddol o adran Llywodraeth leol, a bellach da ni efo gweinidog newydd, sef Julie James, yn yr adran newid hinsawdd, so da ni dal i ddisgwyl i weld be mae hynny yn olygu ni. A jyst i gloi yn sydyn, mae gennym ni gynlluniau sydd dal i redeg. Mae cynllun live coedydd glaw Celtaidd yn dal efo profil uchel a gwaith yn symud ymlaen yn Meirionydd benodol. Mae gynllun lotri newydd ar y Carneddau. A hefyd, mi ydyn ni wedi bod yn llwyddiannus a newid gael cadarnhad wrth dwytha. Oherwydd bod ni wedi cydweithio yn agos efo dipyn o'r cyngor a cymuned ac o'n nhw wedi adnabod heriau penodol yn nhw'n lleol. Mi ydyn ni wedi bod yn llwyddiannus i gael cronfa o 200,000 a cronfa cymunedol yr ydyn ni am ei galw i, am ein cronfa benodol i gymunedau neu gymdeithasau i gael gafal ar adnoddau sydd yn i helpu nhw ymdopi efo Covid, gwydnwch gymdeithasol neu twristiaeth gynaladwy. Sgynna i ddim mwy o fanylion na hynny heno yma, ond so chi yn jyst rhaid nodyn i ni, os oes gynna chi ryw syniad, os ni'n gwerthfawrogi, os ni'n cael cyfle i ddatblygu rhywbeth efo chi. Felly ar hynna, diolch yn fawr iawn chi. Diolch yn fawr Emyr. Dwi ddim yn gweld cwestiynau hyd yma ar gyfriniad Emyr, felly na ni symud ymlaen i'r ail eitem, sef gofalu am yr ymgylchedd a'r cymunedau. David? Diolch yn fawr. Ie, di cam mewn munud ola dwi yn lle Adam Daniel, felly rhaid cadwch chi'n hir iawn. Ond o ran y gwasanaeth fordeinio, y brif broblem leni, debyg iawn i llynedd, problemau megis campio gwyllt, campfans ar yn sefleoedd, ymwelwyr yn gadael sbwriel, giatiau yn cael ei gadael ar agor, a ymddygiad angymdeithasol yn gyffredinol lle. Yn amlwg, un o brif broblemau yn ystod y cyfnod clo oedd pobl yn torri yr rheolau teithio, ac mae'r wardeiniad wedi bod yn weithgar iawn yn ystod y cyfnod yma yn cysylltu efo'r heddlu ac yn monitro safleoedd yn gyffredinol lle, yn trio diogelu'r cymunedau lleol. Yn amlwg, o'n gyfnod anodd i'r wardeiniad achos o'n gymaint o bobl o gwmpas, felly o cwblhau tasgau dyddiol a monitro o ddydd yn anodd iddyn nhw. Da ni wedi cael y cyhoedd yn cysylltu efo ni, yn datgan eu pryderon am gampio gwyllt mewn llefydd fel Llyn Tegid, Farch Ynys a Cader Idris, jyst i enwi ambell i le. A dyn y cyngor yma, y wardeiniad wedi bod yn rhoi i'r ymwelwyr yma i ddefnyddio meysydd priodol i wersylla lle. Yn amlwg, mae wedi bod yn gyfnod reit anghyffredin, achos bod meysydd campio ddim wedi bod ar agor iddyn nhw i fynd. Ydyn, jyst cynghori nhw i beidio gwersylla mewn llefydd fel yna lle. Mae campfans wedi bod yn broblem reit fawr iddyn ni o ran y gwasanaeth fordeinio yn anffodus. Lot o nhw yn ymgartrefu yn ei safleoedd ni yn y parc. Eto, mae'r wardeiniad wedi bod yn cynghori nhw i ddefnyddio meysydd priodol ac trio symud nhw'n ei blaenau.
Yn anffodus, gennym ni ddim awdurdod gorfodi, so da ni methu wneud dim byd penodol am peth ar y munud, lle dim ond cynnig cyngor. Un peth da ni wedi bod yn gwneud ydy gosod arwyddion ar draws y parc yn gyffredinol. Mae hyn yn dilyn ymweliadau gen cymunedau lleol, enghraifft o hyn yn dinas Ymwelwyr lleol yn ddiweddar. Da ni hefyd yn gweithio reit agos efo Cyngor Gwynedd ac yn gobeithio gosod mwy o arwyddion mewn cilfannau ar hyd y parc i gyd. Da ni'n siŵr iawn faint o effaith geitho ar hyn o bryd, ond yn amlwg, da ni'n gobeithio bod o'n wedi gynnig gwybodaeth i bobl sy'n dilyn y campamans. Y ddiweddar, da ni wedi gweld mwy o bobl yn bryderus am sgramblo ar lwybrau cyhoeddus efo beiciau modur ac yn difrodi safleoedd o ddiddordeb gwyddonol arbennig. Yn amlwg, mae'n reit anodd i wrdeiniad monitro hyn o ddydd i ddydd, so da ni wedi bod yn cydweithio reit agos efo tîm troseddau gwledig. Mae yna arwyddion wedi cael ei gosod ar hyd safleoedd penodol yn y de, gan gynnwys Arennig a Stadros. Mae'r tîm troseddau gwledig wedi gaddo fydd fwy o bresenoldeb ar y ddaear gen nhw yn enwedig ar benwythnosau, achos dyna pryd mae'r cwynion yn dod fewn gen y cymunedau lleol. O ran rôl wrdeiniad yn monitro llwybrau, maen nhw'n parhau i monitro llwybrau ac yn gweithio reit agos efo Cyngor Gwynedd. So, dyn ni dal i uwchraddio dodrefn a cynnal chadw llwybrau yn gyffredinol. Mae y wrdeiniad wedi bod yn gweithio reit agos ar brosiect adnewyddu boardwalks yn Morfa Dyffryn. Dwi'n gwybod eich chi'n cyfle i weld hynny, ond mae'n edrych yn dda iawn ar y funud. A mae'n dod yn adnodd i'r gymuned leol yn Harlech ac Ymwelwyr. O ran prosiectau eraill wedi cael eu cwblhau'n ddiweddar, mae banel dehongli newydd wedi cael ei gosod yn ardal Bala, yn Llangŵer, Glan Llyn a Llyn Tegid, sy'n addysgu ymwelwyr o beth ar gael o ran diwylliant a hanes ardal Bala. Swn i'n licio ategu be'r Emyr dweud o ran mae'r gwasanaeth wrdeiniad wedi cael 2 warden tymhorol ychwanegol yn de'r parc. So mae gen i Lizzie Richardson yn ardal Dolgellau a mae Hugh Williams yn wedi gychwyn ardal Llyn Tegid. Dwi'n meddwl fydd y 2 warden tymhorol o fantes i'r gwasanaeth, achos yn amlwg bydd fwy o bobl ar ddaear iddyn ni i addysgu pobl o cod cefn gwlad a be fath ymddygiad dyn ni ddisgwyl gen bobl sy'n ymweld ar ardal. So fydd hynny o fantes i'r gwasanaeth yn sicr. Yn amlwg, fel mae Emyr wedi sôn yn barod, mae'r haf yn dod yn gyfnod heriol iawn i'r gwasanaeth wardeinio, a mae'n mynd dipyn o straen ar y wrdeiniad, ond gobeithio efo'r staff ychwanegol fydd yna bosib delio efo problemau yn effeithiol. O ran gwaith arall, mae'r gwasanaeth wrdeiniad wedi bod yn gwblhau'n ddiweddar. Mae wrdeiniad wedi bod yn gweithio reit agos efo ysgolion lleol a Glan Llyn yn Bala. Mae Arwel, warden ardal Bala, wedi bod yn sgwrsio efo grwpiau addysgiadol. Mae gen i brosiectau eraill ar y gweill ar gyfer leni hefyd. Gobeithio cwblhau rhywfaint o waith ar llwybrau Mynydd Moel ac Adar Idris. A edrych mewn i waith llwybrau eraill hefyd. Un o'r pethau mae y wrdeiniad wedi fabwysiadu ydy ond nhw'n eu lle llynedd cynlluniau ardal. Felly mae hyn yn adnabod cyfleoedd gwahanol o fewn i ardaloedd nhw. Prosiectau maen nhw'n gallu datblygu hunain sydd yn mynd i fydd o fantes bioamrywiaeth, yr amgylchedd yn gyffredinol ac datblygu gwerth perthynas efo'r gymuned leol. Felly mae'n siŵr bod yna gyfle i ni gydweithio efo cyngorau cymuned, datblygu llwybrau newydd sy'n mynd o fantes i bobl leol, dod â buddiannau llesiant a iechyd meddwl i drigolion lleol, ond o fantes i fusnesau lleol gan
at ynwylio bobl i ardal a cryfhau'r economi leol. Dwi'n meddwl, dyna o gennau o ran diweddariad o ran yr gwasanaeth wardeinio. Dyna amlwg, o ran rôl gwasanaeth wardeinio, dyn ni'n gwerthfawrogi'ch adborth chi fel cyngorau cymuned. Dyna amlwg os gennych chi unrhyw bryderon, sa'ch chi'n licio lleisio a rhannu efo ni, mae'n goesio chi gysylltu efo fi neu un o'r wardeiniad ar unrhyw amser. Diolch yn fawr, David, a diolch yn fawr am gamu mewn munud dwytha. Dwi'n gweld dim cwestiwn ar hyn o bryd, ond os gen rhywun cwestiwn sy'n codi yn ystod y cyfarfod, os ydych chi roed yn y chat, a mi nawn ni edrych yn gorau i'w atab o heno yma. Felly, eitem nesaf sydd gennym ni ydy'r adolygiad am parciau trafnidiaeth ardal Wyddfa Ogwen gen Angela. Na, sa'n meddwl dyn ni'n cyfro hwnna heno, sori, Gwyn. O'n i ddim yn ymddiheuriadau, dwi wedi defnyddio yr agenda yn hywych, sori Angela, rhoi braw i chdi. Mae gyda ni eitem nesaf heno yma ydy rheoli meysydd parcio gen Edward. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd. Ia, noswaith dda bawb, dim ond cynontheb sydyn iawn o'r chydig o'r newidiadau, datblygiadau dros y flwyddyn dwytha ac i edrych ymlaen o ran yn meysydd parcio ni a'n safleoedd ni yn enwedig yn ardal y de. Problem oedd yn bodoli cyn cyfnod Covid yma oedd yr safle maes parcio'n Llyn Penmaen, yn Penmaen Pŵl, nifer fawr o bobl yn parcio'r campervans fel sydd wedi cael ei sôn a sydd wedi cynyddu yn sgil y Covid a mwy yn aros ym Mhrydain, felly oedd yna broblem hanesyddol yma, lle oedd yna nifer fawr yn aros dros nos a hynny yn anghyfreithlon, felly da ni wedi gosod ar ôl cael cefnogaeth gry yn lleol. Oeddwn ni gydweithio i gael barier rhwystyr uchder ar y safle yma ar ôl edrych ar wahanol opsiynau reoli'r sefyllfa. Sydd wedi bod yn llwyddiannus, ond un peth sydd wedi dod i'r amlwg ar ôl y cyfnod ailagor a'r barier wedi cael ei roi'n ei le, ydy bod yna nifer uchel hefyd o bobl yn teithio gwmpas mewn cerbydau mawr, cerbydau uchel, boed nhw'n faniau neu yn campervans. Mae yna lot o bobl yn defnyddio cerbydau mwy i drafeilio o le i le yn ddyddiol, ddim yn bobl sydd yn aros yn anghyfreithlon a nhw wedyn yn methu cael mynediad i'r safle i barcio mwyn cerdded a mwynhau y llwybr y fawddach. Felly, dwi'n meddwl mae'r wers da ni wedi ddysgu ydi tra mae mae'r rhwystyr wedi ateb y broblem oedd yn bodoli, ond y gwirionedd ydy mae symud y broblem i rywle arall mae rhwystyr yn ei wneud. Felly mae'n holl bwysig bod ni'n parhau yr trafodaethau ar y gweill cyn cyfnod Covid yma efo'n partneriaid ni o sut mae delio fo hyn, achos mae'n broblem barhaus yn ardal Coed y Brenin, ardiroedd cyfydd naturiol ac yn y blaen. Felly, da ni'n parhau i gydweithio, mae yna ddeialog yn parhau ac yn bwysicach byth yn sgil yr problemau cynyddol sydd wedi cael ei gyfeirio ato'n barod. Felly, da ni'n parhau i gael trafodaethau ran bod ni'n delio'n gyson ac yn cyd-dynnu a cydweithio fo hyn, achos y peth ola da ni eisiau gwneud ydy dim ond symud y broblem i rywun arall o fewn yr ardal. Felly, mae eisiau ni fod yn gweithio'n gyson ac yn cydweithio ar hwnna. A wedyn, o ran ystyried rhai sylwadau gen David yn gynharach o ran yn pwer a gorfodaeth ni, da ni wedi bod efo gorfodaeth eitha meddal yn hanesyddol a da ni wedi cael camoliaeth am hynny, achos bod pobl ddim yn cael cos bendant os dyn nhw'n aros neu heb dalu, dim ond talu beth sydd yn ddyledus. Ond mae yn dod i'r sefyllfa erbyn rwan yn anffodus oherwydd agwedd ac newid mewn agwedd pobl, bod rhaid ni ystyried opsiynau llymach. Felly mi ydyn ni'n edrych ac yn ystyried sut da ni'n cryfhau pŵer a gorfodaeth ar hyn o bryd. Felly mi fyddwn ni'n ymgynghori ymhellach pan fydd yna benderfyniadau ynglyn â hynny. A wedyn, yn sydyn iawn wedyn, na i sôn am y gwaith sydd wedi digwydd yn Dol Idris. Da ni wedi cwblhau buddsoddiad efo cymorth arian Croeso Cymru. Oedd yna bot o arian ar gyfer gwella cyfleustera i ddefnyddwyr.
Mae'r gwaith yn wedi gwblhau a da ni'n ddiolchgar iawn am yr gefnogaeth. A mae yna fwy o gynlluniau ar y gweill. Da ni wedi llwyddo i ddenu mwy o arian trwy Llywodraeth Cymru o ran gwelliannau pellach ac ymestyn i greu rhwydwaith o lefydd gwefru yr cerbydau trydan, y cerbydau fydd yn fwy a mwy amlwg yn y blynyddoedd nesaf i ddod, felly da ni yn edrych ar ddatblygu rhwydwaith newedig yn yr ardalodd mwy diarffordd, llefydd fel Tynant ac ar llwybr y Mawddach, gwmpas Cadair Idris, Dol Idris a Tynant a Saith Groesffordd, yr llwybrau cynnwch a Moel Offrwm, mae'r llwybrau yna'n hynod boblogaidd hefyd, felly da ni'n edrych i roi yr is-adeiledd i fewn yn yr ardalodd yma lle nad oes na ddim is-adeiledd yn bodoli'n barod. Ac hefyd yn rhan o'r prosiectau yna fyddwn ni'n edrych ar uwchraddio'r cyfleusterau yn safleoedd Tynant ac yn Llyn Penmaen hefyd. Ac datblygiad pwysig arall, da ni wedi buddsoddi yn y peiriannau talu fo cerdyn yn safleoedd y de, oedd gennym ni'r dechnoleg yn bodoli yn rhai o'r safleoedd yn fwy yn y gogledd, felly da ni wedi gallu ymestyn y dechnoleg yn y de. Mae gennym ni broblemau o ran cysylltedd, o ran cael llinell ffôn ac yn y blaen, neu llinell broadband i rei o'r safleoedd gan bod na ddim signal ffôn. Felly mi ydyn ni'n dal i weithio i wella hynna, achos rhywbeth oedden ni'n weld oedd yn digwydd yn anfwriadol oedd bod pobl yn cyrraedd safleoedd heb arian parod, ddim wedi paratoi, ddim wedi gweld y wybodaeth oedd ar gael, mae arian parod oedd y modd o dalu, felly oedden nhw'n cyrraedd dim ond cardyn i dalu, ac wedyn yn troi ar ei sowdl, ofn cael cosb ac yn parcio ar ochr y ffordd gan bod nhw'n methu talu efo cardyn. Felly yn sicr mae rhoi y peiriant wedi ateb rhan o'r broblem oedd yn bodoli, yn enwedig yn ardal Dol Idris. Y broblem arall sydd wedi codi ydy'r broblem y bobl sy'n campio dros nos, felly mae rhaid ni barhau i edrych ar yr opsiynau mwyn tynnu y pwysau a'r problemau parcio sydd ar ffin yn safleoedd ni hefyd. Felly, efo hynny, na i weld os yna'n, mae'n credu bod yna ambell i gwestiwn wedi codi oes. Mae yna ddau gwestiwn wedi cael ei rhaid i fyny. Un ydy y cyntaf gen Catherine Nickman amdan gadw bobl allan o'r ardaloedd wedi cael ei ffensio yn Llandanwg er enghraifft. Dwi'n siŵr am pwy sy'n ateb hwnna? Dilyn cyflwyniad David, dwi'n cymryd o, ond dwi'n siŵr os David yw'r un mwyaf, os gallu ateb o? Ie, sy'n gallu ymwelwyr chydig bach, na edrych fewn i'r mater iddi. Mae manylion Kathleen gynna ni yn, dwi'n siŵr, os ti eisiau ateb Ie, na i gysylltu ar ôl cyfarfod, na i drafod o fi. Dwi'n siŵr os di Kathleen cyfeirio at dir preifat neu at dir sy'n perthyn i'r awdurdod. Ond wrach mae'n sgwrs i chi gael tu allan cyfarfod falle? Ie, na, fy'n iawn. Fy'n iawn, diolch yn iawn. Mae'n gwestiwn gen Katie Price am campers a motorhomes. A gofyn os yna bosib cael trefn i rhoi lle ydyn nhw aros, ond hefyd codi amdanyn nhw. Mae'n ddiddordeb mewn hyn, lle mae wedi codi sawl gwaith dros y flwyddyn dwytha, model Ffrainc, lle mae yna sydd parcio'r gyrion pentrefi. Mae'n posib rhywbeth hyn digwydd yn barod ar dir preifat, mae yna busnesau yn neud o'n sicr yn gogledd y parc, lle mae yna busnesau yn rhoi caniatad am bris bach i bobl aros yn ei meysydd parcio tafarndau neu restaurants. Os rwy'n eisiau atab cwestiwn Katie'n llawnach? Ie, dwi'n hapus i ddod i fewn ar hwn, Wyn. Ers blwyddyn dwytha, lle oeddwn ni'n dechrau gweld dipyn o sialensa yn enwedig o amgylch ardal Bala er enghraifft efo campervans a motorhomes. Da ni wedi bod yn cydweithio efo Cyngor Gwynedd i drio edrych ar datrys y problemau. Mae yna rei mesura sydd yn fyr dymor, fel o David yn sôn ynglyn â arwyddio a symud pobl ymlaen. A na i sôn dipyn bach am yr ochr negeseuo pethau, o trio targedu pobl cyn iddyn nhw ddod pam dwi'n wneud yn cymlwyniad i.
Ond o ran pethau eraill mae Cyngor Gwynedd wedi bod yn edrych ar maen nhw wrthi yn trafod fel corff gwahanol opsiynau. Mae yna lot o waith iddyn nhw wneud, dwi'n meddwl, cyn iddyn nhw allu symud ymlaen, penderfynu ar symud ymlaen ar mater fel hynna. Maen nhw wedi gwneud lot o waith ymchwil hyd yma, ac o be dwi'n ddallt o'r trafodaethau cabinet, maen nhw rwan wrthi'n edrych ar dechrau trafodaethau hefo cymunedau i weld beth sydd yn bosib. Dwi ddim yn gwybod os bydd hynna'n digwydd yn ardal y parc neu beidio, ond yn sicr, dydy o ddim yn mynd i fod yn rhywbeth sydd yn digwydd dros nos. Excuse the pun. Diolch Eren. Emyr? Ia, jyst mae yna waith, mae Sir Benfro a Parc Cenedlaethol Penfro rhyw flwyddyn ddwy ar ymlaenau ni o hyn, lle. A dim ond i sefydlu polisi pendant yn ei polisiau cynllunio y ddau gorff yna, a wedi caniatáu ers trwy'r sir. Ac oedd nhw'n meddwl bod nhw wedi datrys y broblem, ond i ddweud gwir, dydy'r safleoedd yna ddim yn cael ei defnyddio. Dydy'r math o bobl sydd yn gyffredinol yn defnyddio campyfans, dyn nhw'n eisiau mynd i rhywle sydd wedi cael ei ddatblygu, felly maen nhw eisiau bod mewn ganol nunlla ac yn y blaen. Felly, bod ni'n meddwl bod yna ddatrisiad yn y gyfundrefn ers, mae rhaid ni ddeall mwy beth i anghenion a gofynion y defnyddwyr yma. Felly, mae yna dipyn fwy o waith i wneud ar hyn. Diolch Emyr. A Katie, dwi'n meddwl yn deg i ddweud bod ni gyd yn rhannu'ch pryderon chi ac yn teimlo bod rhaid gwneud rhywbeth. Mae'r broblem wedi cynyddu'n sylweddol dros yr flwyddyn o dwy dwytha bod o'n digwydd cyn hynny. Ond diolch yn fawr iawn am y cwestiwn. Gawn ni felly symud ymlaen i'r eitem 4, sgwylwch chi dda, sef twristiaeth gynaladwy a'r ymgyrch cyfathrebu cynllunio canfod caru. Helen. Diolch yn fawr Wyn. Ac mae Rob am rhannu sleid, dwi'n meddwl rwan, so na i aros i heina ddod i fyny. Fel wedodd Emyr, oedd blwyddyn dwytha yn sialens enfawr i ni, ac yn wedig i cymunedau'r ardal, dwi'n meddwl, ac yn wedig yn y cyfnod, yn ystod y cyfnod clo, yn arwain i fyny at y cyfnod clo ac wrth i bethau ailagor, oedd o'n poen meddwl mawr i ni o ran sut oedd yr cymunedau'n cael ei effeithio, a sut fysa ni'n gallu helpu efo'r sefyllfa. Yn enwedig enghraifft lle oeddwn ni'n gweld pobl yn torri'r rheola. Sleid nesaf, please. Ac wrth gwrs, mae unrhyw challenge yn cyfle i ddysgu'n dydy, ac dwi'n meddwl un o'r llefydd lle da ni wedi tyfu yn ystod yr blwyddyn dwytha ydy'r cydweithio o ran cyfathrebu. Felly oedd angen yn ystod y cyfnod clo cydweithio'n agos iawn efo mudiadau dros Gogledd Cymru, mudiadau fel yr heddlu enghraifft. Ac mi oedd hwn yr arwydd yma yn un nath yr asiantaeth cefnffyrdd helpu ni efo o ran gael y neges i fyny. Ac oedd yr heddlu hefyd wedi cydweithio fyny ar ôl i'r wardeniaid adrodd yn ôl ar y problemau yn ardaloedd fel Bala. Mi oedd yna cydweithio o ran roed arwyddion ar y ffyrdd yn dod i fewn i'r ardal yna hefyd, jyst yn gwneud y neges yn rili glir o ran be oedd yr rheola ac yn y blaen. So oedd o'n cyfnod reit diddorol, ac wrth gwrs mae'r llun yma pam oedd yr ardal wedi cau, sleid nesaf, ac wrth i bethau ailagor, fel oedd David yn dweud yn gynharach, dyna pryd oedden ni'n dechrau gael yr issues mawr, sleid nesaf. A dros y parc i gyd, oedden ni'n gweld real challenge efo pethau fel sbwriel, campyfans yn wedig yn ardal de'r parc, sleid nesaf, ac hefyd, dwi ddim yn mynd i alw hwn yn campio gwyllt, achos mae o'n mwy o campio festival, dwi'n meddwl, ond dyma'r fath o beth oedd yn wardeniaid ni yn clirio fyny blwyddyn dwytha. Felly, sleid nesaf, please. Really, ers y cyfnod yna, da ni wedi bod ar ôl i'r tymor gorffan, da ni wedi bod yn gweithio ar paratoi, ac ar gyfer y tymor yma, achos mae yna lot o ddysgu da ni wedi gwneud o blwyddyn dwytha. Ac wrth i ni ailagor, wrth gwrs, mae yna nifer o bethau sydd wedi cael ei roi mewn lle. Mae David wedi sôn am rai ohonyn nhw. Sleid nesaf, please. Ac yn fy adran ni,
un elfen dwi'n gweithio ydy'r ochr cyfathrebu, ond na i sôn hefyd am yr ochr gwirfoddoli o pethau. Blwyddyn dwytha, wrth i ni ailagor, oedd na gymaint o pobl di'n helpu ni o ran gwirfoddoli i edrych ar ôl yr ardaloedd. Mae hein yn rhai o'r gwirfoddoli oedd allan yn helpu gasglu sbwriel a rhoi gwybodaeth allan i bobl. A blwyddyn yma, da ni'n ehangu ar y cynllun yma, so mae gennym ni dros 80 o wirfoddolwyr yn helpu rwan bob penwythnos yn casglu sbwriel, yn rhoi gwybodaeth i ymwelwyr. Mae gennym ni hefyd wardeniaid gwirfoddol, a mae'r cynlluniau yna wrth i'n cael ei ehangu eto i lledaenau ar draws y parc ac yn ardal Cadair Idris. A mae o'n, da ni hefyd yn gwybod fod y cymunedau eu hunain yn gwneud lot o gwirfoddoli. Mae yna esiamplau dwi wedi clywed am yn gogledd y parc o'r cymunedau eu hunain yn mynd allan ac yn casglu sbwriel ac jyst wirioneddol eisiau gofalu am eu ardaloedd nhw. Ac ar un ochr mae'n ofnadwy o frustrating gweld sut mae pobl yn trin yr ardal weithiau ac ar y llaw arall mae o mor galonogol gweld faint mae'r pobl sydd yn byw yn yr ardal yn caru ac eisiau gofalu am ar eu ardal nhw. Ac os oes rhywbeth fedrwn ni fel parc wneud i'ch helpu chi, os ydych chi'n wneud y fath yna gwaith, mae gen un o'n tîm i cyfrifoldeb dros rheoli cronfa bychan i gwirfoddolwyr a cymunedau. Mae hwnna i fyny at rhyw 500 punt. Mae o'n broses rili hawdd o ran rhoi cais i fewn os da chi angen unrhyw cymorth ar gyfer adnoddau, pethau fel high-vis vests, litter pickers, bagia, be bynnag. Mae'r list yn eang iawn o ran be mae cymunedau'n neud a sut maen nhw'n gwirfoddoli. So please cysylltwch, na i roed yr manylion cyswllt yn y diwedd. Slide nesaf, please. Fel nes i sôn, da ni wedi bod yn gwneud dipyn o waith o ran yr ochr cyfathrebu hefyd, slide nesaf. A mae yna cyfathrebu wedi digwydd nid yn unig yn lleol, na i sôn dipyn am hwnna mewn munud, ond hefyd yn genedlaethol. Felly mae gen parciau cenedlaethol y Deyrnas Unedig, da ni gyd yn cydweithio ar ymgyrch dros y wlad i gyd, ond sydd hefyd yn gallu targedu pobl wrth iddyn nhw dechrau ymweld ar ardal. Ac yn benodol, da ni'n trio targedu'r cynulleidfaoedd newydd sydd wedi dechrau ymweld ar parc a nathon ni weld blwyddyn dwytha. A be da ni wedi gweld ydy lot o'r, dwi'n meddwl mae'n 10 i deud, mae lot o'r cynulleidfaoedd newydd, dyn nhw ddim di ymweld a cefn gwlad llawer o'r blaen. Mae'r dealltwriaeth o rheola cefn gwlad yn eitha basic i ddeud y lleia. Felly, mae'n job ni'n reit gorau newid yn reit wahanol rili o ran trio cychwyn ar y negeseuon reit basic a craidd i gael at y pobl yna. Ac hefyd trio defnyddio'r sianelau maen nhw'n defnyddio i gael eu gwybodaeth. Enghraifft, mae lot o bobl ifanc dyddiau yma sydd yn cael eu newyddion i gyd oddi ar y cyfryngau cymdeithasol a ddim papur newydd. Mae lot o waith yn mynd ymlaen fel nes i sôn yn genedlaethol, ond hefyd yn lleol hefyd gyda ni. Slide nesaf. A mae'n holl cyfathrebu ni wedi cael ei ffurfio o gwmpas y prif issues nath ni weld blwyddyn dwytha. So gech chi'n meddwl amdano mewn ffordd fel be da ni'n neud ydy trio cefnogi gwaith o wardeniaid. So da ni'n trio dylanwadu ar pobl cyn iddyn nhw ymweld ar ardal ac wrth iddyn nhw ymweld o ran ymddygiad. A wedyn mae'r wardeniaid drian yn gorfod delio hefo'r pobl wrth iddyn nhw gyrraedd. Ac o ran yn ymgyrch ni blwyddyn yma, yr 3 peth da ni'n edrych ar, fel nes i sôn, dysgu o be oeddwn ni'n gweld blwyddyn dwytha'n broblemau, ydy'r cynllunio, canfod a caru. Felly mae'r cynllunio ynglyn â really trio gael pobl i cynllunio o flaen llaw, enghraifft bwcio rhywle i aros cyn iddyn nhw ddod, os maen nhw'n dod mewn campervan, yn lle fod nhw'n meddwl fod o'n iawn i aros mewn leibau. Y canfod, really dechrau pwysleisio i bobl beth sydd yn wirioneddol arbennig am ardal Eryri. So dio ddim just am yr adrenaline rush a mynd am zipwire, ond mae yna gymaint o bethau i bobl gallu gweld yn yr ardal o'r iaith i'r treftadaeth. A da ni'n trio annog ymwelwyr hefyd i ddysgu dipyn bach o Cymraeg cyn iddyn nhw ymweld.
A wedyn, yr trydydd un ydy'r caru, sef trio gael pobl i feddwl maen nhw'n ymweld â Parc Cenedlaethol lle mae'r cymunedau'n graidd i beth sy'n gwneud yr ardal yn arbennig, a fod nhw'n ymweld yn meddwl am hynna ac yn meddwl am parchu yr ardal, yr amgylchedd a'r pobl. Sleid nesaf. So, amcanion ni o ran be da ni'n trio cyflawni efo'r cyfathrebu, jyst rhoi esiamplau i chi fyma. Da ni'n trio dylanwadu ar pryd a ble mae pobl yn ymweld. Sleid nesaf, please. Felly, dyma'r fath o gwybodaeth da ni'n rhoi allan ar y cyfryngau cymdeithasol, jyst pethau really syml. Mae hwn, yn esiampl o pen y pas, ond mae gennym ni rei ar gyfer y de hefyd, sydd yn dangos i bobl mae'r penwythnos yn mynd i fod yn brysur iawn, so be am lledaenu yn ystod yr wsos. A gobeithio fydd hynna'n helpu busnesau hefyd, lle does o ddim capacity ar penwythnos, ond falle mae yna yn ystod yr wsos, a mae hwnna'n berthnasol hefyd o'r ochr ymweld yn mis Medi enghraifft yn lle yn canol o'r haf. Slide nesaf. Wedyn yr ail peth ydy annog mwy o pobl i'n gynllunio o flaen llaw mwyn lleihau'r problemau parcio a gwersylla anghyfreithlon. Dwi wedi twsiad bach ar hyn yn barod. Slide nesaf. Felly'r fath o gwybodaeth da ni'n trio gael allan i bobl, a da ni'n hefyd yn gwario arian ar targedu dinasoedd penodol. Da ni'n gwybod sydd yn ymweld yn rheolaidd i ardal yr Rheoli. So, da ni'n trio gael y gwybodaeth yma o'i flaen nhw cyn iddyn nhw'n weld. Mae'r un yma'n Cymraeg, ond bydd y rei maen nhw'n gweld yn Saesneg wrth gwrs. A jyst dechrau pwysleisio i bobl archebwch lle o flaen llaw yn lle troi fyny. Sleid nesaf. A dyn y trydydd amcan da ni'n trio cyflawni ydy'r annog parch wrth ymweld gan ddefnyddio enghreifftiau o ymarfer da. Sleid nesaf. Felly, y fath o beth da ni'n sôn am yn fyma ydy pwysleisio sut i ymddwyn yn cefn gwlad, ond hefyd y holl waith da sydd yn mynd ymlaen gen y wardeniaid, gen gwirfoddolwyr, ac sa'n ni wrth yn bodda hefyd i dangos be mae'r cymunedau'n wneud. So, os gennych chi lluniau i rannu, so hynny'n ffantastig. Achos dwi'n meddwl mae jyst dangos i bobl faint o edrych ar ôl, mae'r pobl sydd yn byw yma ac yn gweithio yma yn rhoi i fewn i edrych ar ôl yr ardal, yn ffordd reit effeithiol o gael roed y teimlad i bobl fod nhw angen ymddwyn yn yr un ffordd. So mae'n approach bach yn wahanol, ond mewn ffordd mwy positif o trio dylanwadu ar ymddygiad. A y dysgu da ni wedi cael rili ydy, mae pobl wedi cael blwyddyn a hanner o negeseuo o newch hyn, peidiwch wneud hyn, dilynwch y rheola. So'r challenge rwan o ran dylanwadu ar ymddygiad ydy mae pobl bach yn di gael digon, felly mae'r cymryd yr approach positif yma o dyma'r pethau da fedrwch chi wneud, da ni'n ffeindio'n fwy effeithiol. Sleid nesaf, please. Dyma jyst bach o esiampla nathon ni lawnsio yr ymgyrch canol mis Mawrth, a jyst dyma'r fath o ffigurau da ni'n hitio ar hyn o bryd. So, argraffiadau, dyna faint o bobl sydd wedi gweld y gwybodaeth da ni wedi rhoi allan bron i 2 biliwn. Cliciad dolen, so dyma faint o bobl sydd wedi clicio ar dolen sydd mewn rhywbeth da ni wedi rhoi ar-lein i gael mwy o wybodaeth. A wedyn yr ymgysylltiadau, so dyma'r niferoedd o bobl sydd wedi gwneud like neu share neu be bynnag ar Facebook. Sleid nesaf. A dyna ni mewn ffordd, allan jyst cwpl o bethau ychwanegu o'r ochr campio gwyllt, bit bach arall da ni'n neud. Da ni wedi bod yn cysylltu hefo cwmni o'r enw Parc allan fydd rei ohonych chi wedi clywed amdanyn nhw. Mae o'n gwefan ar-lein lle mae pobl yn rhoi gwybodaeth, maen nhw'n rhannu gwybodaeth i hunan ynglyn â llefydd da chi'n gallu mynd i gampio, neu campio mewn camperfan. Ac os da chi'n mynd ar y gwefan ac yn gweld y map o Eryri, newch chi weld mae pobl wedi rhoi lot o llefydd lle da chi'n gallu campio dros nos yn Eryri. So da ni wedi bod yn cysylltu efo Parc ac yn gofyn iddyn nhw dynnu llefydd i lawr lle mae yna problemau neu lle dylsa pobl ddim bod yn campio. Ac mae o'n hawdd iawn i gysylltu sydd hefo'r cwmni Parc a gofyn iddyn nhw dynnu pethau. Ond os da chi angen unrhyw help neu eisiau fflagio unrhyw safle efo ni,
sydd angen ei tynnu, mi fedrwn ni fydrith y tîm helpu hefo hwnna hefyd. Yna ni gen i. Diolch Wen. Diolch yn fawr, Helen. Da ni wedi cael un cwestiwn gen Iestyn i chdi. Dwi'n gwybod sy'n cael cyfle i weld o, Helen, ynglyn ac faint effaith mae'n negeseuon yn y dinasoedd yn ei gael. Ydy, negeseuon Facebook, Instagram ac yn y blaen. Ie, bosib allan eith Iestyn gofyn hwnna cyn i fi ddangos y sleid ola, ond mi ydyn ni hefyd yn monitro'n wythnosol o ran bedy'r kind of click-throughs a faint o bobl sydd yn gweld ac yn y blaen. Ac da ni'n defnyddio hwnna i addasu'r negeseuon wrth i ni fynd, so lle da ni'n gweld neges yn reit effeithiol ac yn cael mwy o kind of traction, da ni'n neud mwy o'r stwff yna. So fel dwi'n dweud, da ni'n dysgu'n wythnosol ac da ni hefyd yn cyfarfod yn wythnosol hefo'r staff, efo'r wardeniaid sydd allan yna, yn y byd go iawn, yn lle'r byd digidol. A mae hwnna'n really defnyddiol i ni, achos da ni'n cael kind of gwybodaeth yn ôl ynglyn â be di'r issues, a da ni wedyn yn addasu i roi fwy o pwyslais ar yr issues yna yn y negeseuon ni. Enghraifft hefyd yn y cyfarfod nos Fawrth, oedd rhai o'r cymunedau'n sôn am y problemau maen nhw wedi bod yn gael efo mwy o cwn a pobl yn ddim yn rhoi'r cwn ar denyn. Felly mi fyddwn ni yn gweithio wneud mwy o waith ar y negeseuon yna yn ystod yr wythnosau nesaf. Diolch Helen, dwi'n siŵr os dwi'n cael ddall neges Iestyn, ond ffordd dwi'n ddarllen ydy fydd o'n holi os ydym ni'n gwybod o pa ardaloedd mae bobl sy'n ymataf yn clicio ar y negeseuon. Ydyn ni'n gwybod nhw'n bobl sydd Gogledd Cymru neu ehangach? Ie, dwi'n rhywbeth allan gyda ni. Ond hefyd, be da ni'n gallu wneud o'n ochr ni ydy, os da ni eisiau talu i roi y gwybodaeth yna o flaen pobl, a dio ddim yn gostus iawn o gwbl, da ni'n gallu targedu yn penodol ardaloedd, a da ni wedyn da ni'n gweld o hwnna wedyn faint o hits a clics mae hwnna'n gael. So, enghraifft, fasa ni'n targedu llefydd fel Manceinion, Lerpwl, Birmingham, achos da ni'n gwybod fod lot o'n ymwelwyr ni yn dod o'r ardaloedd yna. Diolch yn gobeithio bydd yn ateb y gwestiwn di, Iestyn. Does ddim mwy o gwestiynau, felly i'r rhain o'ch yn siomedig bod chi heb gael cyfrifiad gyda Angela am barcio cludiant yn y parc. Mae gennych chi wan gyfle i glywed am gynllun llys Garhadon sydd yn gynllun arall. Da ni hefyd yn hynod iawn o falch yn fel awdurdod. Angela? Diolch yn fawr, Cadeirydd. Ie, grêt. A dwi'n meddwl mae Rob yn mynd i rhannu slides i fi. Diolch yn fawr iawn, Rob. Ie, so cynllun llys genad Eryri, dwi yma i sôn amdano fo ac yn falch iawn o gweithio arno fo hefyd. Felly, be ydy llys genad Eryri? Wel, rhaglen hyfforddiant ar gyfer busnesau yn y sector twristiaeth mwyn arfogi perchnogion a staff yn y diwydiant gyda'r gallu i addysgu ymwelwyr am nodweddion unigryw ac arbennig yr ardal. Ac wrth gwrs hynny yn ei dro yn enyn parch i'r ardal ac yn rhoi profiad cyflawn i'r ymwelydd. Ond rydyn ni eisiau mynd gam ymhellach yma yn Eryri a chynnig yr hyfforddiant yma i unrhyw un sy'n dymuno bod yn lysgenad dros yr ardal. A dyna pam rydyn ni wedi datblygu rhaglen cynhwysfawr fydd gobeithio i bawb sydd yn byw ac yn gweithio yn Eryri ac yr ardal ehangach. Ac felly, dros y cyfnod clo, aethon ni ati i ysgrifennu a chysylltu hefo llwyth o bobl dros yr ardal i dechrau adeiladu'r cynnwys i greu gyfres o fodiwlau ar-lein yn seiliedig ar ein rhinweddau arbennig ni. Felly, sleid nesaf, please, Rob. Mae'r rhaglen yma i gyd ar-lein rwan, a mae pawb sydd yn gofrestru arno fo yn gorfod cwblhau 3 modiwl gorfodol i dod yn llysgenad efydd, sef y rhain sydd yma ar y sgrin ar y foment. Ond mae yna 9 arall ar gael ar y sleid nesaf, please, Rob, sydd yn cyfro pob un o rhinweddau arbennig y Parc Genedlaethol, sef ein rheswm dros ein dynodiad fel Parc Genedlaethol 70 mlynedd yn ôl eleni. Ac ar y sleid nesaf, dych chi'n weld os dych chi yn cwblhau 6 o'r modiwlau yma ar-lein, dych chi'n dod yn llysgenad arian, ac os dych chi'n cwblhau 9, dych chi'n dod yn llysgenad air.
Mae cynnwys y modiwlau yn amrywio o waith reiddiol i destun ffeithiol i ffotograffau anhygoel, a mae ansawdd a chalibr y cyfranogwyr o'r radd flaena enghraifft pobl fel Myrddin Ap Dafydd, i Dr Angharad Price, i Mike Rain, Iolo Williams a Cassie sydd wedi ysgrifennu gan reiddiol i'r cynllun yma sydd yn anhygoel, a lleginon felly llwyth o bobl dros yr ardal a dros y wlad, a ddweud y gwir. Ac wrth gwrs llwyth o'n staff ni, yr awdurdod ac wybodaeth am y prosiectau sydd yn mynd ymlaen yma. Ar y sleid nesaf, fel ydych chi'n weld, mae pawb yn derbyn tystysgrif yn digidol, a wedyn sticker a bathodyn trwy'r post. Os ydych chi yn dod yn llysgennad air, ydych chi yn derbyn tystysgrif trwy'r post a rhywbeth ychwanegol hefyd. A wedyn ar y sleid nesaf, ydych chi'n weld sut mae rhai o'n llysgennad ni yn hybu'r ffaith bod nhw wedi cwblhau'r raglen. Ac erbyn hyn mae gennym ni dros 500 o lysgennad sydd yn anhygoel eto, a dyn ni wedi cael adborth positif iawn am y cynnwys hyd yn hyn. Ond amlwg, dyn ni'n agored iawn i glywed syniadau gan ein llysgennad neu gan unrhyw un rili am gynnwys newydd neu fodiwlau newydd wrth i'r cynllun ehangu. Ac dyn ni yn awyddus iawn i gynnal gweithdai a digwyddiadau pan fydd yr amser yn caniatáu wrth gwrs. Dyn ni'n cydweithio ar yr cynllun yma gyda awdurdodau lleol arall dros yr ardal. Felly, yn y pen draw, fydd hyn yn rhan o cynllun llysgennad Gogledd Cymru. Felly, dyn ni'n gweithio ar y foment efo cyngor Sir Dinbych, Conwy, Flint, Gwynedd, ac yn y cyfarfod diwetha roedd Sir Fôn yna ac Wrexham gweithio hefyd. Ac yn y cyfarfod diwetha, oedd cynrychiolwyr o Sir Geredigion a Gaerfyrddin wedi dod achos o'n nhw wedi glywed am y rhaglen yma ac wedi dangos diddordeb o beth sy'n digwydd yma yn y Gogledd. Felly, bydd gan pob un o'r awdurdodau yma gynllun unigol, ond amlwg fydd o'n rhan o rhywbeth yn ehangach hefyd sydd i fod i helpu ni gyd yn trosglwyddo negeseuon gyson ac amlwg cyfoes i pobl sydd yn rhan o'r cynlluniau yma. Felly, ar y sleid nesaf, mae'r cyfeiriad yma ar-lein. I deud diolch i chi os ydych chi wedi dod yn llysgennad yn barod neu wedi cyfrannu at y cynllun yma, ac wrth gwrs, os gennych chi'r amser, dyma yr dolau ni'n mynd ati i dod yn llysgennad Eryri. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Angela. Sga ddim cwestiynau codi hyd yma, croeso chi ofyn yn ystod y munudau nesaf sydd ar ôl y cyfarfod. Cyn i ni fynd i'r eitem nesaf, yr sesiwn holiad ateb, lle mae gyda ni'n cwestiwn yn eisiau ateb i chi. Mi wastad gen i ddordeb yn gwybod beth ydych chi'n meddwl o'r fformat yma'r cyfarfod. So os ydych chi'n rhyw sylwadau o ran ydych chi'n hoffi cyfarfod fel hyn, yr steil webinar neu Zoom, neu ddim, sa chi jyst yn rhoi nodyn yn yr chat neu yn lle cwestiwn ag ateb os gwelwch chi dda. Cwestiwn sydd wedi law, dwi'n cymeryd bod yr aelodau eraill yn wedi gweld y cwestiwn yn edallan efo mai o air a mair fan hyn, sef cwestiwn gen y cynghorydd Eryl Jones Williams, Dyffryn a Dydwy. Cwestiwn ydy, over the years, the SNP have reduced the heights of mobile phone masts to 15 metres. This has resulted in poor service by the mobile phone companies. Will the SNP be allowing high masts in future and informing mobile phone companies? Diolch yn fawr i chi am y cwestiwn, Eryl. Emyr, dwi'n chi sy'n ateb hwn? Ia, diolch Eryl. Anffodus Eryl, dwi'n mynd gweld chi ar y fformat yma. So, gai ofyn cwestiwn i chi os ydych chi'n gallu ateb yn chat. Amlwg da chi boenus am cysylltedd yn y parc. Jyst os rhyw gwis bach i orffan i chi. Faint o geisiadau cynlluniau ydych chi'n meddwl mae'r awdurdod wedi basio yn y blynyddoedd dwytha ar mastia telegyfathrebu? Dim i 10, 10 i 30, 30 i 100, tan mwy na 100. Dwi'n bod Eryl, os ydych chi yna, sa chi reid hwnna lawr, cos mae'r atab yn mynd i wrach rhoi ffeithiau a na dal i chi ddod i'r casgliad.
Yn y cwestiwn, mae'n osodiad a mae'n gwestiwn. Sef y gosodiad ydy 15 metr. A dwi'n meddwl bod hwnna'n dechnegol gywir bellach. Ac mi ydyn ni yn cwrdd yn aml efo'r cwmnïau telegwrthrebu. Mae gennym ni ddau bolisi sydd yn rheoli hyn, sef y polisi cynllunio, a mae'r polisi yna'n eitha clir bod ni fel awdurdod yn gefnogol iawn i ddatblygu telegwrthrebu yn y parc, gen bella bod ni'n parchu y tirwedd. Da ni wedi sôn am barchu cymunedau, parchu natur a bob ddim, mae eisiau parchu'r tirwedd hefyd. A hefyd mae'r cynllun Eryri, a wna i ddarllen yn uniongyrchol o cynllun Eryri, annog gweithredwyr telegwrthrebu liniaru a neu lleihau effaith llinellau trosglwyddo presennol, defnyddio seilwaith cyfathrebu sy'n addas i'r tirwedd. So neb di ateb y cwestiwn, so mi wna i reid yr ystadegau chi lle. Reit, mae yna, gan fod Erol yn y cwestiwn di cyfeirio at 15 metr, mae yna dipyn mwy o fastia sydd drost 15 metr yn Eryri wan na 10 blynedd yn ôl. Erol, da chi wedi rhoi rhywbeth yn y chat? Dwi wedi gweld rhywbeth? Mae Erol wedi rhoi nodyn Oce, diolch yn fawr. Diolch Erol. Reit, yn y 5 mlynedd dwytha, mi ydyn ni wedi ystyried 71 cais cynllunio neu wedi cymeradwyo flaen llaw o geisiadau ar gyfer mastio. Nath yr ystadegu yna yn synnu i gwir. Allan o'r 71 yna, o 41 cais yn gais am fastia Newis Bon, a mae'r gweddill wedi bod yn uwchraddio mastia presennol. Mae 12 o'r mastia sydd wedi cael ei cymeradwyo dros 15 metr, a mae yna un sydd yn y ganllwyd yn 40 metr, a un yn Cwm Mechno sy'n 5 metr ar 20. A dim ond un cais sydd wedi cael ei wrthod. Felly, dwi'n meddwl bod ni'n gweithio dda gyda y sector telegwrthrebu. Yn sicr o'm mhrofiad i ac yn staff ni, mae cysylltedd wedi altro, ond o siarad efo'r cwmnïau, wrach bod yn hawdd iddyn nhw rhoi dau ar cynlluniau fel mae rhan fwyaf o bethau yn rhoi dau yna fo. Ond pan da chi'n eistedd lawr efo nhw, a mi ydyn ni'n neud yn aml, materion technegol a masnachol sydd yn llesteirio datblygu hyn lle. A mae'r rhwystyr cynllunio yn ôl i geiriau nhw hynna, dim y rhwystyr mwyaf. Felly mae'r tirwedd ardaledig yn nifer isel o bobl sy'n byw yma ac yn y blaen lle yn cyfrannu at wrach amrodrwydd rhai o'r cwmnïau yma i ddatblygu rhwydraeth gwell. So, dwi'n meddwl sydd hynny'n ateb chi Eryl, e-bostiwch fi os da chi ddim yn eisiau mwy o wybodaeth, ond yn sicr mi ydyn ni yn gefnogol. Mae lot o geisiadau wedi cael ei cymeradwyo yn y 5 mlynedd dwytha, a mi ydyn ni dal yn cymeradwyo rhai i'r dyfodol hefyd. Felly diolch. Diolch Emyr. Gobeithio bod hynna'n ateb eich cwestiwn chi Eryl. Diolch i Katie am y sylw. Da ni cael 2 gwestiwn newydd gyrraedd. Un gen Griffith Price sydd yn cyfeirio at y parcio. Dwi'n siŵr am pwy sy'n ateb hwn. Dwi'n gwybod hwn dod at chdi, Angela, cyfeirio at y gwaith sy'n digwydd yn gogledd y parc. Na i gyfeirio at agwedd o Sky, Mr Cadeirydd, i gychwyn. Mae o'n gwestiwn teg i ofyn o ran os da ni'n gweld mwy o bobl yn dod, bod eisiau mwy o ddarpariaeth. Ond be da ni wedi ddysgu ydy mae bwysig negesuo pobl i annog nhw i ddod yn y cyfnodau tawelach, achos be rhaid ni fod yn ymwybodol iawn ydy, mae yna ddigon o gyfleustera am 90% o'r amser. Mae dim ond mis mewn blwyddyn ydyn ni lle mae pob man yn orlawn a dros capacity pa mae'r tywydd yn braf, pa mae'r cyfnodau gwyl y banc neu cyfnodau gwyliau ysgol. Mae yna rhai adegau lle mae pob man, dim jyst ardaloedd y parc, mae yn trefi a pentrefi arfordirol ni hefyd yn cael i'w cymeryd drosodd gen yr ymwelwyr sy'n dod i fewn. A felly dydy o ddim yn gynaladwy i ni greu mwy o feysydd parcio sydd yn mynd i fod yn wag
neu ddim mewn defnydd am 90% o'r amser. Felly, da ni'n edrych ar fodelau lle da ni'n gallu defnyddio a sgrinio yn eitha sensitif llefydd ychwanegol, gorlif sy'n ategol at gyfleusterau presennol. Mae'n bwysig bod hwnna'n cael ei gynllunio a bod o ddim yn achosi problemau traffig mewn llefydd eraill. Ond yn sicr, allwn ni byth a darparu digon achos allith neb rheoli'r tywydd a mae pobl yn teithio llawer mwy rhydd dyddi yma. Dych chi'n bod mae yna lawer mwy o bobl yn trafeilio ac yn ymweld am y diwrnod, felly mi fydd hi'n hollol amhosib i roi digon o ddarpariaeth ym mhob man, ond dych chi'n bod, fel o'n i'n dweud, mae rhaid ni bwyso mesur a ymateb i broblemau. Lle mae yna broblemau traffig, mae pwer y cynllunio, mae'r polisi cynllunio'n gadarnhaol ar gyfer wneud y darpariaeth lle mae angen a lle mae yna broblemau diogelwch ffordd yn bodoli, felly os di hwnna'n rhyw help. Diolch Edward. Dwi'n gweld bod Emyr di roed i law fyny ac Angela, ti eisiau mynd fyd? O'n i jyst mynd i ychwanegu diolch bod amlwg bod gennym ni'r pilot project yma yn Gogledd y Parc, sef y fodel twristiaeth gynaladwy sydd yn cydnabod maint o pobl sydd yn dod i fewn i'r ardal ac amlwg yn geisio rheoli y sefyllfa yn well ac mewn ffordd eitha radical, really, hollol wahanol ac yn gyffroes iawn. So amlwg os dyn ni'n weld sut mae hwnna'n mynd i ddatblygu dros y mlynyddoedd nesaf a gobeithio os mae fydd o yn llwyddiannus iawn, fyddwn ni yn wrth gwrs edrych i ehangu fo dros weddill y parc hefyd. So, yeah. Diolch yn fawr, Angela. Emyr? Ia, jyst dweud, mae yna ddau esiampl lle mae creu gofod parcio neu fwy o gofod parcio wedi datrys a wedi methu datrys problem. Yn Cwm Cywarch, enghraifft yn Dinas Mawddwy, darparu maes parcio wedi datrys problemau parcio yna. Ac yn Gogledd y Parc, esiampl diweddar iawn, ydy maes parcio yn Cwellyn, lle oedd gynnon ni broblem eitha mawr efo gymuned leol, efo lôn yn cael ei blocio, ambulans beth yn mynd drwad ac yn ymlaen. Ac ar ôl gwaith manwl iawn efo'r cymunedau, nath i penderfynu dwblu seis bron maes parcio ac i gosta mawr. Ac dwi'n meddwl Edward, ar ôl y penwythnos cyntaf, oedd y broblem yn ôl. Yr unig beth oedd wedi gwneud oedd denu fwy o geir i fewn ac oedd pawb yn dal i parcio yn y ffordd wedyn. So dydy meysydd parcio yn ei hunan ddim yn gallu datrys y broblem. Mae'r broblem eisiau camu nôl weithiau a dadansoddi pam bod rhai sofleoedd yn brysurach neu gilydd. Diolch. Diolch Emyr. Helen? Ie, jyst i ategu pwynt Angela a'r pwynt gen Emyr ar y diwedd. Mae gennym ni gwaith reit cyffroes wrth i'n cychwyn ar hyn o bryd. Mae'r pwynt mae Griffith yn neud yn rili pwysig. Dwi'n meddwl o ran niferoedd a be di digon, neu be di gormod. So, da ni wrthi'n edrych ar sut da ni'n mesur twristiaeth. Ar hyn o bryd, yr mesur ydy adroddiad blynyddol o'r enw STEAM, sydd yn mesur faint o bobl a faint o arian sydd yn dod o twristiaeth. A be da ni'n edrych ar ydy ategu hwn, mesura ynglyn â gwir effaith twristiaeth. So, mi byddwn ni'n edrych ar mesur pethau fel be di yr poblogaeth lleol a be di'r niferoedd o ymwelwyr, achos os mae yna poblogaeth bach fel yr o 25,000, mae wedyn yr effaith o 6 miliwn o bobl yn ymweld yr flwyddyn yn llawer mwy llym na effaith 6 miliwn o bobl yn ymweld â dinas er enghraifft. Byddwn ni'n mesur pethau fel barn cymunedau lleol ar sut mae twristiaeth yn ei effeithio nhw. A mae yna arolwg mae Angela wrth i'n gweithio ar hyn o bryd. So, be di lefel sbwriel yn y parc. A be fydd hyn yn galluogi ni wneud yn y dyfodol ydy wneud penderfyniadau ar ydy pethau yn gwella neu gweithygu a lle da ni eisiau rhoi yn pwyslais ag ymdrech a dylanwadu rili ar sut mae'r ardal yn cael ei farchnata hefyd. Diolch Helen. Diolch fawr hefyd am yr sylwadau ychwanegol gen Iestyn. Diolch yn fawr. Ac diolch yn fawr hefyd i Eryl am y sylw amdan sut nath yr
staff awdurdod ddelio hefo'r ymwelwyr llynedd o dan amodau hanodd iawn eryl yn canmol. Dwi fel cadeirydd yn gwerthfawrogi hynna, dwi'n siŵr bod y staff i gyd hefyd yn gwerthfawrogi'r sylw yna. Diolch yn fawr iawn chi, Eryl. Does na ddim mwy o gwestiynau, a mae syniad 10 munud wedi 8. Diolch yn fawr iawn i chi am eich presenoldeb. Diolch yn fawr iawn i Edward, Angela, Emyr, David a Helen am eich cyflwyniadau, ond yn bwysicach wrth gwrs, diolch yn fawr iawn i chi am fod yn bresennol. Awdurdod bach yda ni, allwn ni ddim cyflawni hanner beth sa'n ni cynnig ar ben yn hynna, da ni mond yn gallu cyflawni drwy gydweithio gyda'r partneriad, a wrth gwrs, da chi fel Cynghorau Cymuned yn rhan hanfodol hynna. Diolch yn fawr iawn chi am eich amser hyn yma, ac wrth gwrs am eich cefnogaeth trwy'r flwyddyn. Diolch yn fawr iawn chi.